kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti bagas, Renato Lakay, awanen maisaang. Ay nawaw, apay ang masapul nga ibagam ganyak. Gumatang ka dita store Kasano ko maagumatang da tao, kat awan mat kwarta ang maigatang. Ag per kilo ka pay laeng ano iso ti umanayan ti kwarta. Kurang dayje ama iper kilo. Singiram laangan ti bayad tinateng, ta iso ti igatang ta. Ne, aguray pay mat Apay nga aguray pay laang, kat awan nga rudon maigatang iti bagas. Bayam pay laeng tamaurnong ijay. Anya? Umutang ka laengan iti bagas ala ako ni Nana Linda. Ibagam abayadan tanto no makasingir ta. Nakababae nan ti umutang ken Nana Linda. Man nakaawat mo ni Nana Linda. Basta ipalawag mo anay imbagken ko ana, bakit? Naimbag abigat yo, Nana Linda. Kastamad kan kanakong, anya ti umay mo gatangan. Mabainak launay kada kayo. Ngam no choice mat ngamin, Nana. Ay nawaw, anya dayjay aya. Amangan kunak numabalin apautangan na kami paylaang iti bagas, Nana. Half kaban ka day. Wen kumano okay laang kada kayo, Nana. Tinapatag kanya kat agbayad kayo iti kabiitan a panawon. Nana, agbayad kami no makasingir kami. Saan kayo pa'y gayam ang nagsingir? Saan pa'y, Nana? Tapno maurnong kano ko na nilakay ko. Ala, agpili ka nga rod dita no anya abagas ti utangem. Tailistak pa'y laeng ditoy. Agyaman aklaunay, Nana. Awan anyaman na nakong. Day talatan kalakaan ti utangek, Nana. Nakasingir kayo ka din, Mari Jocelyn? Saan pa'y nga rod, Mare? Ay nawaw, apay asaan pa'y kat nangina tinateng itamare. Wano, ornungan nyo. Isumat ti kayat nilakay ko. Madimot laeng numaur-urnong mare. Amangan numayadjas to ti presyo no kwa. Nilakay ko mo ngamin ti masursurot, Mare. Da kayo ngay, Mare. Nakasingir kayon iti supplier yo? Nalpasan amare, mayat ti presyo. Naimbagkit di ata na tiyambaan tayo ti mayat a presyo. Makabawi tayo matlaangan iti adu-alugi tayo. Naimbag kayo pa'y, Mare. Motor yu day jay? Un mare, iso day tati may saan ang igatangan mi iti bayad tinateng mi. Naimbagla a pag-service numapan kami ijay garden. Sapay la kuma at amayat mati presyo no agsingir kami iti supplier mi. No adda konsensya ti supplier, awan pagdanagan nyo mare. Ngem no naranaan nyo ti supplier arupat kwarta, dayjay ti parikot. Ngem saan mat nga agpapadakit di dagiti supplier. Anya ti planom ngay? Ay nawaw, plano para iti. 2 abulan nun ti bagas nga utang ta kini Nana Linda. Agsingir ka man kit di, tapno makabayad tamutan. Agap-apurakan samot bakit? Wen ata madimot laang no maurnong lakay. Ang mga no i-adjust dati presyo. Saan mat siguro? Ay nawaw. Nalipatam ka di tinaurnong anatang tayo idinapalabas atawan. Binarat da uray mayat ti presyo. Ala, agkalmakan. Agsingirak intun bigat matlaang. Kasta nakababain matlaang ngamin kini Nana Linda. Agasam jed 2 abulan asaan ta nakabayad kang kuana. Naibus paykit din ti bagas nga inutang ta. Ay nawaw, kunaklakit din o sino ti baro asumungad. Si kamot gayam pare Renataw. Si kagit di mo't pare. Pugtuak paray, agsingir ka ita. Wen pare, agpasyudadak man, tasingirek ti bayad tinateng mi. Kunak to, mate. Bareng adda masingir ko Adda day ta paray. Nangina tinatang itakal. Natsambaan tayo ti mayat apresyaw. Wen,
Ngam saan mo tamay may sa atao ti supplier tayo? Ti presyo latta ti masurot pareng. Nadaman diferensya ti presyo. Kat sigurado basit laang. Sa bagay mo't yun di ha. Sige pare, agpatuloy akon. Una, tapno di ka matla mataktak pareng. Sa dino kano ti papananday di arenato? Agpasyudad ka numat, bakit? Agsinger? Wan, Isumot lagayam amayat ti purmana ah. kas jay mo't atalaga ray jay no pa nagsisingiran, bakit? Iso nga oray saan na nga ibaga ti papanan na, amuklatan. Kat si Kangay, kaano asingiram ti bayad ti naipawit anatang idi Lunes? Inton umay asabado, bakit? Mangipaw ita pa iti maminsan, tapno manayunan. Okay. Ti plano nga aramiden ta ije garden nga matuloy ka de. Wen, bakit? Agmula tamanan, tapno adda ila ako ta. Barang matsambahan ta ti met apresyo. Sige, sumurot ka nga rod ije kusinan, tamangida sarak iti kaninta, lakay. Nasaya at ta sinong batam ti awag ko. Itay pay nga awagang ka, ngam di mo matsungbatan. Kuwang amin, bakit? Anya mananday ta ako ah. Sa dino ti ayan mo, katrabien. Awan samot kan plano nga agawid. Adak dito anda kasinsin Mario, bakit? Anya? Apay nga adda ka dita, kat ti pakadam kanyak, agsingir ka. Unexpected nga rod, bakit? Unexpected tarupam. Ti bagam kay day, plano mo ti kasta. Kita ang mga numaibusan ti bayad tinatang. Sa anak pa yan nakasingir, bakit? Agsingir at kulangan o agawid aklita. Kaano nga ro ti panagawid mo ditoy? Makitan tuman. Sa anak pa asigurado. Ay nawaw, kasano nga ro din ti trabaho ije garden? Sikapay lang man ti makam mo, bakit? Mangtudak langan iti gunggunap. Ay, pangasim agawid kan. Di mo ibaga ang makalawas man ang dayta bakasyon mo. Kumusta nga Mari Jocelyn? Mano tinasingir nila kay mo? Jak amo mare. Ay nawaw, apay adi mo amo Mari. Jak amo tawan pa'y mat anagawid. Idi pa'y na minsan nga aldaw ang nagpasyudad dayjay Idi pa'y na minsan nga aldaw, ngam sabali tinagturungan na mare. Napan iti ayan ti kasinsin na. Ngam nakasingiran. Saan kanupay mare? Agsingir tulaangan no agawid ka no. Husto Mari, narigatan. Amangan numailawan na maigastos. Marurudak nga rud mare. Tinapatag kat kumpleto ti yawid na abayad tinatengyo, Mare. Ay, ipadas na ti agulbud kanyak mare. Makita na ti sapsapulan na. Sa anak pa'y makabayad nana. Nay, kunak man no nagpasyudad ni Renato idi na minsan nga aldaw nakaw. Wan, tagsingir ka no. Ngam aging gaita, awan pa'y mat anagawid nana. Ay nawaw, day talaang i-message mo ang mga no nakasingirang katila pangigasgastusan na iti kwartayo ijay. Na-text ko matkit din nana. Barang agawi dun. Sapay syudad day jay. Ado ti sulisog ijay. Day tangarud nana. Sakit ado ti mabasbasak kan mangmangag ko ang madukdukutan. Ado da nga road nang runa ijay syudad. No napanda na inom dita kat nabartek da. Ang mga no itaraydan ti bayad tinatengyaw. Ay, makapadanag nga rud nana. Sa anak pa yan nakaturog iti kapapanunot ko. Itala ang anapanunot mo ti agawid Malas, bakit? Malas te. Binarat da tinatengta. Anya, kasano napasamak dayta, kat nangina tinateng ita. Dakkel tupay tinasingir da mari bebang. Wana, ta sa balimot nga roti supplier dagi jay. Dahito lang ti bayad tinatengta, bakit? Day talaang? Wan, bakit? Kurang pa may bayad iti utang. Ti resibo ngay. Diyakon inala iti asar ko, bakit? Ma-stressak iti daya supplier ta. Barat law na imot. Agpaiso ka dit ay bagbagam, wano? Agras-rason kalaang. Agpaiso, pudno ti bagbagak. Di oray siga dagpasyudad tatakay tagsarita iti supplier ta. Kas iti sigot a supplier tagayam daya bakit? Rupat kwarta. Bayata kunti inutang mi abagas nana. Ay, kamaudyanan na. Makabayad kay mutlaangan. Pasensya kayon anana. Italaang nga agbayad kami.
Simangpet ka din nila kay Mau. Wan, nana. Ay nawaw, apay nga rod akas ta ti itsuraem, madlaw analiday ka na kong. Kasano mo nga nana. Manula ang tinayawid nila kay ko. Anya, kasano ana pasamak dayta, kat nanginamot tinateng, natsambaan nyo ti mayat apresyo. Wan, nangina tinateng, ngam binarat kanumanan ti supplier me. Kanayon laengan akas ta tunggal agsingir nila kay Mau. Wan nga rod, nana. Binarat nga ta ti supplier, wenno addala sa bali anang igastusan na itibayad tinatengyaw. Uray siyak, nana. Agdwa-dwa akmet. Kasla imposible matan no kanayon abaratan da. Agimbistiga ka na kong. Imposible at talaga ti kasta ang mapaspasama. Mabalin ka ding agsarita, tamare. No awan aramidem ita, ah. Awan medket di mare. Rest day mikin nila kay ko ita. Anya ti pagsaritaan tangay. No okay laang kang ka. Mabalin a makita ti resibo tinatang yu, mare. Kita akla ko mati presyo. Ay nawaw, para iti anya mare. Wen ata simangpet nila kay ko nagsingir. Kahit, Binarat ka no ti supplier mi tinatang. anya, binarat damanan. Wen nga rod, mare. Manula ang ngay tinayawid nila kay ko a kwarta. Ti resibo ngay mare. Di na kano inala, ah. Tamaasar launay ti supplier mi. Ang mga no iso ti ayan ti parikot, saan ati supplier yung mare? Kasaritak ko mati supplier mi. Ngamjak amo tinagan na. Uray ti istol number da. Jak amo. Tasaan mo't nga ibaga nila kay ko. Ay sus mare, ang mga no agul-ulbud meten nila kay mo. Ang mga no rason na laangan dayta. Mutoy mandagi ti resibo tinateng ta fortun lakay. Ay nawaw, an umot ba kay? Adda ni Mari Jocelyn di Tasalas, kayat nakano ang makita ti presyo. Apay ka numay? Wen ata binarat kano ti supplier tinateng da, sakit adumot ti inlako da, ngam ti inlako ta. Ang mga nagululbod ni Renata, ba kay? Day tapay ti maysa lakay. Saan tay nga amo no ti supplier daw wenno nila kay nakit di ti parikot. Kita ang miti drawer. Di ta tinang idulinak kadagiti resibaw. Makitkitam dagiti a resibo, Renato. Ay nawaw, resibon samot tinateng da fortun dayta. Wen, agpadala ang matimula tayo. Supplier lang ti saan. Ngam kita am ti diferensyada. Ne, nangina ti pinagbayad ti supplier da ah. Agpudno ka man kanya. Talaga ka diya binarat ti supplier tinatang tawin, no? Ay nawaw, mamin ano ayang ibagakken ka apod no ti ibagbagak. Nalipatam samutan asan amay may sa at tao ti supplier tayo. Natural, at dala ta diferensya na dayjay. Itad mo nga rod kanyak ti contact number ti supplier ta. Siya kun ti makisarita ken kwa na. Awanan indilit kon. Saan tamot laangan nga agpasupply jay? Anya? Kan may sa, saan mo't laang agpaabak dayjay? Iso abay amon. Agkita ak tulaangan iti sabali a pagpasuplayan ta. May sabar asabun man, nana. Day talaang nakong. Wen, nana. Mabiit lang ta mga laak. Urean niya dito yan. Data surflat ta, nana. Oh, ayun gayam, kumusta ngay? Nagpudno nila kay mo. Saan nga rod, nana? Nung nga ta kasaritam ti mismo a supplier yaw. Saan kumat nga amo ti pwesto na, nana? Uray contact number na. Saan akayat ni Renato nga itad kanya? No kasta nga road. Amangan no agul-ulbud nga agpaiso nila kay mo. Amangan kit din no adda sa bali anang usaran na itibayad tinatengyaw. Patpatsyak nga mindag iti ibagbaga na idikot. No ibaga na abinarat da, saan kumatan adawatan ti resibo. Ta syempre, asawak dayjay. Dakkel ti panagtalag ko kung kwa na, nana. Iso at ti adday ti panunot na, kat nalaka amayalis ti alipuspos mo. Saanen ita, tagimbistiga ako, nana. Saan anasaya at ti kastoy ang mapaspasama? Alay ko! Oh, kita nyo amadamati ina na ti tao. Agkabil kay pailaang mat. Anya ti kayat asawan daytoy, ah? Anya day taya? Ay nawaw,
Agin di ammo kapay lang dita. Amok nga ammom no anya daytoy. Ah, nangalami ti dayta. Iti bulsa ti pantalon mong enlabak ah. Ah, anya? Saan da maggayam abinarat tinatang alako ta? Naglawag amayat ti presyo iti daytoy a resibo. Nang ipipanam iti kwarta, ah? Ko bakit Talaga nga ulbud ka? Iraman mo pa yan ti supplier ta iti kalukwang? sana kasta bakit? Adal emergency Saan nga siya ti ulbudam kung aktumat? Oh. Iruan mo ti bayat tinatenta, no kayat mo atulungan ka pa'y. Ammom anarigat ti agsapol iti kwarta? Kasta pa'y lang ti aramidem mat? Unlakay, inulbudan na kanumit ni bakit na. Naglukaw, daya pare Renataw. Ang kasano na duktala ni Jocelyn. Kat saan lang amo ti supplier da. Namin ano nga inlibak ni Renato. Ngam nakita ni Mari Jocelyn ti resibo iti bulsa ti pantalon na, idilinabaan na. Ay nawaw, nagturudan dito pare Renataw. Ngarod ti adda siguro iti panunot na kat saan amaamuan ni bakit na. No kasta nga raw, idi pa'y akas tatar aramidan na. Una, kanayon kanumit akas di ti ibagana ken bakit na, nukas na nga agsingir. Anyan ti kasta galad ti asawa. Di na panunutan na mabambanlugmot ni bakit na ngagtrabaho. Managim bubukod nga rod. Pangus-usaran lang ata kadag iti kwartana. Day tati saan tayo nga amulakay. Adda siguro bisyo na asaan tayo nga ammo. Ket, anya pa lang tar aramidem dita. Apa di kag sagana. Ket amumot nga dama aramid iti garden ita. Asino tinang ibaga kang katulungan ka pa'y? Ay nawaw. Agasawa ta nga rod. Rumbang nalaang agtinulong ta. Agtinulong? Una. No trabaho, ibagam nga agasawa ta, iso arumbang nga agtinulong ta. Ngum no pa nagsisingiran, bukbukudam matibayad tinatang ta. Anya nga rod ti plano ita. Agkita ka langan iti tangdanam. Tano siya, busy akmat amakitangdan, tapno adamot kwartak. Iti anya aga po amakitangtan ka. Ket adda nga rod trabaho ta iti garden ta. Garden mo lang ah. Manipod ita, agkanya-kanyatan. Di bale, tawan pa'y matkit di anak ta. Da kayo matgayam ti pakipurpurdiyaan ni Jocelyn. Wala na, maikalimang aldaw na ita. Husto matkit di tapno addamot kwarta na. Wan nga rod na. Narigat no kanayon nga ululbudan nila kay na. Pudno launay tanakunam na kong. Ni Renato mo nga main. Bagi na laang ti pampanunutan na. Nalabsan mi iti garden da itay nana, kat agmay may sang agtrab-trabaho. Husto mo't kit day, tapno adda pagnakman na. Asino mo't nga iti mayat nga agbannog, no awan ti gunggunana. Bukbukudan na ti bayad tinatengda. Di bukudan na mo't ti trabaho ijay garden da. Launa anana, no di nakabailan ti mang tangdan, sulwan na ti trabaho. Ay kat kapilitan Ay anya nga minon tigatangam na kaong. Tinapay na, talo abalkot laang. Mala, agpili ka dita no anya ti kayat mo, tay isupot ka. Nana, may salata man a sardinas. Narabyan ka man Una, tasyak lang ang tagtrab-trabaho iti garden me. Saan mo ta na tumulong ni bakit ko? Talaga asaanan tanasakit tinakam na ka. May barbang nga rod ti kasi nga aramidon na nana. Ti agasawa katrumbang laang nga agtinulong. Dahita ti dinar aramidon nana. Di na amo ti tumulong kanyak. Ngam naman naging bubukod ti maysa. May mayat lata no agkanya-kanya ta. Anya? Si kantumot ngamin, luklukwam ni bakit mo. Saan anasaya at tikas jay agalad ti asawa, Renato? Pangasim ka di at tulungan nakmat iti trabaho bakit? Awan mo't mayat amakitangdan kanyak. Amangan ka no saan ko nga itad titang danda. Ay nawaw, parikot mo matanday ta ah. Please matan bakit? Tulungan nak ko ma. Ay saan mabalin? Anya? Adda pa kitang danak ita. Makaammo ka matan iti garden mo. Talaga ka di atinak mapakawan? Ure mapakawan ka, awanen. Awan pa nagtalak ko kung ka no kwarta ti saritaan. Itad ko amin ti bayad tinateng no agsingirak manahin. Nalaing kalaang mat nga agsaw. Anya?
Amok nga agpatinggala ang mananday ta iti sao. Loy panagnagkukin ka nagbalbaliwak. Mapakawanak nga ta. Depende lata ah. Ngam no ita, talaga nga awanan pa nagtalakkukan ka. Agnanaad ta nga agpaiso iti may sa abubong. Ngam iti kastangar aramidem. Kasla saan tamat nga agasawa. Agbalbaliwak kung bakit. Promise. Ipanagnak ko day taking ka. Iti kasta. Mapakawanak kon. Ay kat aramidem ah. Saan la ang aday ta agsao iti inuulbod ti paglaingam. Ay nawaw! No di mo amo nga ipatag ti panagtalak ti asawam, dumtang tu ti kanito a mauma. Kat di na kanto matan tulungan pa'y apulos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.